Roboti ruogo ichania ase amateyemo kurwa ase kenyoro kia bineni wode yabo maliba imeye bunge yabo nchali erebirero aso kwa mugaka Aaron Makanga w'emyaka 55 nebere ase chinchira cy'ubututukanu nyagosiranigo akagere goitwa kurwa ase nyombe yemo yokwenga amarwa ase abanyakenyoro babere bakomochia abagambi borogongorwo aso kwegerera ebinyugwa okonigo kwa marwa atanchiri ase chinsemechu ase babere bagokora okurubikana n'ubwo kuburia serikali enyareko bagikwimukia egetambukiro kya bwango elikoene kibuna ebikorebyo mbirigo chikonyara ko babikoene kigwa ase chinsemechu muri kwito dipon asanya utwariganirio roboti ru asubime Negekole kyogo ichania ime yekenyoro kia bineni ewodi yabo mariba ebunge yabo nchari ayama egajo gusira ku mugaka Aaron Mukaya w'emyaka 55 nebere oyure goikabono okageire goitwa Bernard Nkobangero Aaron Mukaya mumuminto kundu magega ya gatatu Aaron Mukaya o beiro menyere to bokongu tabuga ati mongina ano koragero kwalenga bokongu lende nturi kwenyara akaimoka akagenda gajikomenya asama rwako ni umuinaiga bona ekara ya ikatale 26 maambia nalyo nyorete report maambia ng'amuro mino kule togo chigo chato kanyora agaitira muineyo erinda kanga kwabugo chaga gatore nyomba wakire gatutarete kwa na mugondo n'abana ona tumaya ko igwe bikuro gai tabana kima kanga arwara nkirende kya bikuro bigete mata togo minyoka gocha tonyora ngama kango kadireki okwete mukwire joigani gabete chitariki 25 mutinyo kabere omwako joiga igo yuno agendrete gotiga amategwe na maboria mange okukwaya ono nkoro chikaini nanga kya kwete sengenjo tarwarete tarenge moibi montara tena kino moibi orenge gusina marubi orenga akanyorwa gaitwa ono gokwo kuna bogoto etoboro twa kwete postmortem nonyo modisi aentu alengenere na tatebeti nkuganya tole nkubwatia le kineki bono gya kolira matuko 14 twanyakorora turnout nyagusirani gegotebekana anganyete korwa buoye na kobeka obumenyo enka yokonia amarwa ira begete go chidi tukeririgima ego chiarenge chingao bana kero to amanyore tabekire nyomba agaiga ego twanyore tabe akaroka na gochimogumo akagenda muguma akamubugoreria chingeni kurwo bagaja na bara bunyomba konyona ndo chire womoga kondo baguruka matini eseti ngero ziro mutuliro yo moiriro ekero amangana ya chiete koba umongino inajete baka ekera abantu bakorera akamanya kurwaga desify bosibwa abantu ngatana kororekana amatuka atatu tokumanya kurwa twokweboriga oriobogoreri chingeni korumogumo no mongao noyo osiere tyo bituma bikagenda mutoro yo mukagenda mwae no mongao ensemo yogotwara chinkwana chegenka nigo chesinyete koreta amatunda lakini ekerate twanyore to mo community policing ado tebetinga mora nigaka netenga ta gochia ta kogenda chief service nande nyore buname netenga teiteti kuchakero motuleti paketi barate na side yogo kukwendu kuyaito ekiagera pakanyone chombe cyatebe kanenga nchoniri chibesa cyakobi asebono baruru kuburia gucha serikali ili mateyo kunyora obwene bwabo na shida hii inakuja kwa sababu ya maneno ya changa kuna kijiji hapa karibu inatengeneza hiyo pombe changa na watu wanapotelea huko vijana vidogo wanapotelea huko na watawala wanajua lakini hawataka kusaidia sisi watoto vijana waoi wanaenda kupigania wanawake ambao wachane huko wara wanapigana wanakufa abagambi batwadire biyoski byokoni amaru uripoteria kitaseni kia gatembe kurega sekenyorogia kia bineni kegotoke wodi ya mariba ebunge ya Bonchari imenye kaunti ya Kisii elia negongoro kwa Dipon asanya